Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Stefani Yolanda. Di sini saya akan menjelaskan tentang konsep Internet of Things atau IoT. Nah, IoT ini sendiri merupakan konsep di mana objek tertentu memiliki kemampuan untuk mentransfer data melalui jaringan Wi-Fi. Jadi proses ini tidak memerlukan interaksi manusia secara langsung, tetapi antara alat dengan alat. Nah, di sini langsung saja kita bisa lihat salah satu contoh dari IoT. Nah, IoT yang saya jelaskan di sini yaitu pendeteksi asap yang nantinya akan menghidupkan sirine dan fire sprinkle. Di sini berguna untuk saat misalnya mendeteksi adanya kebakaran, kemudian menanganinya dengan fire sprinkle ini. Nah, bagaimana cara membuat ini? Kita memerlukan smart device atau smartphone, home gateway, kemudian smoke detector, siren atau sirine, dan fire sprinkler untuk menyemburkan airnya. Dari masing-masing IoT ini kita koneksikan ke home gateway dengan cara kita klik aja IoT-nya. Lalu di sini ada IO config. Di sini kita setting network adapternya menjadi yang ujungnya 1W. Kemudian pada config kita bisa beri nama IoT-nya, kemudian setting gateway-nya dengan DHCP, lalu IoT servernya dengan home gateway. Untuk siren dan fire sprinkle kita lakukan yang sama ya. Bisa kita cek sendiri di sini. 1W, DHCP. Fire sprinkle-nya juga seperti itu. Nah, untuk smartphone agak sedikit perbedaan. Nah, di sini kita klik config. Di sini kita beri nama smartphone. Jangan lupa setting DHCP. Kemudian pada wireless, kita ganti SSID-nya menjadi home gateway. Nah, setelah ini kita bisa lihat ini udah saling terhubung kan? Setelah saling terhubung, kita setting kondisinya. Kondisi di mana saat smoke detector ini mendeteksi level asap hingga level yang kita tentukan, maka akan menghidupkan siren serta fire sprinkle-nya. Untuk settingnya kita dapat klik di smartphone, kemudian desktop, lalu kita pilih IoT monitor. Pada IoT monitor ini kita bisa memonitoring IoT yang terkoneksi dengan home gateway-nya. Nah, dapat kita lihat di sini ya. Ini udah saya setting kan sebelumnya. Jadi untuk settingnya kita cukup klik condition. Nah, seperti yang kita lihat ini, saya sudah menyetingnya. Untuk menambahkan kondisinya, kita dapat klik add. Kemudian kita masukin nama kondisinya apa. Terus di sini IoT yang berkaitannya. Nah, oke, di sini kita kembali lagi ya. Nah, kalau untuk di sini saya setting conditionnya itu di mana siren on. Nah, di siren on ini maksudnya siren akan hidup jika smoke detektornya berada pada level kurang dari sama dengan 0,8. Saat level asapnya 0,8, maka siren akan otomatis hidup. Nah, kalau untuk fire sprinkle-nya kita setting sama. Fire sprinkle akan hidup saat smoke detector mendeteksi asap lebih dari sama dengan 0,8 levelnya. Ini bisa kita uji coba ya. Kita bisa menggunakan car ini. Kita masukin dulu car-nya. Terus kita hidupkan. Untuk hidupinnya kita cukup klik Alt terus klik Alt. Alt lalu klik, Alt lalu klik, terus kita lihat lagi monitornya. Nah, sini kita lihat ya. Kita lihat. Terus ini angkanya masih ini kita tambahin aja ininya. Klik. Oke. Kita lihat di sini angka terus naik.
kita tunggu sampai levelnya. Nah, setelah levelnya 0,8 lebih dari atau sama dengan 0,8, maka siren akan otomatis hidup dan fire sprinkle juga akan hidup. Jadi smoke detectornya akan mendeteksi asap hingga level yang telah kita tentukan tadi. Kemudian siren ini akan hidup seperti kondisi yang telah kita inputkan tadi. Nah, sekian informasi dari saya, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.